Hnub no ces tuaj mus nrog dab laug lawv noj nqaij npua, hnub no lawv ua plig. Lawv ua plig li ab mos liab no na. Hnub no dab laug nkawd los nram ub los ces nkawd los ua plig rau nws tub ces peb tuaj mus noj nqaij na. Pab yawm yij yawm dab no mas tseev npua los zes tiag tiag. Saib pab no na. Yus ua li cas ntawm yus. Tsis kam qhia tsis no. Mas ntau daj. No ces lawv tab tom ua mov na, ua mov cub mov na. Tuaj txog li ces lawv twb ua hauj lwm tiav tag li na, lawv twb ua mov npoj mov na, npaj npoj mov xwb na. Tab tom npaj ntim mov na, ntim mov no tas nrho ces ua nqaij noj xwb na. Sib pab ua tsuag tsuag ces noj tsawg ces nyias yuav mus nyias thiab na. No yog ntxawm ha. Tus koj tus thaum me me li me ntawd xwb hluas ntuj twb yuav yuav pem xib rau a. Me me ntawd hluas ntuj twb yuav yuav pem xib. Tus no tseem coj xub yog ntxawm thiab yom. Pem xib hauv ntej. Ua laj na, ces txhoov cov nqaij rog na, cov pob txha coj los mus ua kem ho cov nqaij ntshiv ces coj tsuav coj los mus ua laj na. Ces lawv tsuav tau ces hau thiab coj mus kib xwb na. Qhov no roj nqis nqis no vim tias lawv tsis khiav tsheb li, roj, lawv cov teb chaws thaj li roj ntawd roj qwj dhau, ntshai tsam tias ua nplaim taws tej yam teb Pab no tab tom mus ntxuav tais diav na, ntxuav tais diav ces yuav npaj rau mov noj no na. Nqaij siav ces npaj rau mov xwb thiaj tsis nyuaj na. Tam sim no ces npaj ua xav pab khi me ab tes na. Kuv tus niam laus twb npaj tau no ces yuav muab txho rau cov paj na. Ces ib ntsis ces khi tes xwb na. Nqa qhov ntsev ntxiv, nplees lawm a. Muab pluav tuav, pluav muaj nchuav tas ces peb pawv yaim na, pluav tsev sab tes tuav sab tes. No ces tsaug zog ho xyaw nqaij npuas xwb na. Npaj tsaug zaub no ces ho xyaw nqaij npua lawm xwb na. No ces ho los kib laj na. Cov no yog cov laj na, muab kib kom siav siav ces coj mus dos xwb. Tam sim no ces dab laug nkawd niam tais hu plig na, hu plig tag no ces ua laj siav ces khi tes ces noj mov xwb na. No ces npaj do laj na. Cov hluas ne muab txiav tau ntev ntev kawg li tab sis mas tsis ua cas, lam noj. Kawg muab txiav tau no ces lam noj na. Npaj do laj rau tau ces khi tes xwb na. Tam sim no ces cheb hlua, muab xov paj cheb hnab tes tag ces khi xwb na. Kom dab laug cheb na, kom tus dab laug laus cheb na, dab laug laus cheb tag ces khi tes tag ces noj mov lawm xwb na. Tam no ces, zaum no ces twb cheb tag ces yaim no ces khi tes ces noj mov xwb na. Sawv daws sib pab khi tes tsuag ces muab tsum mov no noj kom tiav kiag ces nyias yuav pais nyias na, ib tsoom phooj ywg na. Xav pom tau ntsuab li os. Kuv dab laug nkawd tus me ab ua plig yog tus no na, me nyuam mos liab tshiab tshiab na. Nkawd yug nram ub ces nkawd muaj ib khub qaib coj los khi hu plig peb tag kis lawm tab sis mas kuv neb nkawd kom coj los tsev coj los hu plig pem tsev no na, ces thiaj li muab tus npua coj los hu pem tsev no na. Loj zoo kawg li na, nyuam qhuav muaj ib hlis xwb twb puv puv yus xis hlub li no lawm na. Koj sab tes mas nyiaj puv nkaus hnub mas. Tsam no txawm ib txoj hlua ib daig nyiaj los ntshe ua tsis tau sov dhau. Twb yog me ab kiab kawg. Siab ntev ntev twb yuav tas lawm. Noj mov tas ces yawm yij yawm dab sib pub cawv lawm mas siab zoo tiag tiag, ib tug noj tsis tau ib tug pub xwb na. Saib cov yawm yij yawm dab no mas sib hlub tiag tiag, sib hlub npaum, sib hlub thaum es muaj dej muaj cawv muaj npias xwb na. Saib mas sib hlub tiag tiag li. Saib lawv sib pub mov na. Kuv hlub koj ho koj hlub kuv li zaum no. Lom zem kawg hnub no peb na. Lus pub luag av mas. Noj mas koj pub, koj noj mas kuv pub. Tsam hnub me nyuam ua quav npias tsis muaj nyiaj yuav npias yuav haus. Thiab caj pas dhau dab teeb kuv. Thiab caj pas. Ua tsaug tuav koj lub koob thaij kuv mus tso zis tsam nej kwv tsa ko taw no. Haus tas ne, ob leeg haus tas. Ob leeg haus tas tais koj. Hlub los tej tub tiag tiag muaj kiag nram nqaij ntshiv uas dab dab rau tus tub noj. Tsis qab dej xwb mas. Kuab ntau ntau ces ua dej tsis haus tas. Noj qhov mov no lawv kiag qhov no. Caj pas dhau tsis laib lawm. Ces kuv paub ib yam, ib yam los kuv tsis thiaj pais nws. Tej xwb. Tsis tau muaj. Yeej xav twb tsis kam haus. Kuv tua tau tus tsov mas kuv muab ua kua haus xwb, cov nqaij kuv pom tsis tau lawm. Xav no. Nqaij tsov tau mas nqaij Cov yij yawm dab no sib zaum ua xav luag kawg li na. Koj tsis pom hais tias koj tus txiv hluas nyiam xwb koj na tos tsis tau na. Yog lub ntawd yeej tawg. Kuv tua tau tus tsov kuv xav mas hlais kiag tau tsov los hau ua kua, Ces ib yam yeej yam dab peb ces qaug kua rau hauv tsov xwb na. Ua ntawd twb yeej cia tag kis zoo mas. Koj yawm txiv koj phauj nkawd tsis muaj tauj tub li na. Mus haus kua rau tsov tsov. Kuv twb sawv tsis vais li. Ntshai plab kawg tib si noj tsis laib li, xyov kuv plab tsis hav li os. Ib txwm koj yug los ib tsis tau noj haus kua tsov no na. Yog mas. Kua rau tsov na. Yog mas. Kuv coj koj mus haus kua rau tsov no. Tib si mas koj hais ko kuv twb tsis ntshai li. Yog tsis kam mus na. Koj mus nrog pais, pais ces pais, pais na. Pais pem tsev. Ua yawg, koj tub lawm ces tsis vais li. Seb los puas laib, yog ib chim los tsis laib ces tag kis nyab mas los. Koj pw so me los no kuv haus ib qho kua taub hau tsov lawm. Koj pom kuv ntuav ntuav kuv zoo li yog no ces koj haus ntxiv tsis qaug lawm tab sis mas yim haus yim sab, yim haus yim sab mus li os. Kuv yeej qaug los. Koj haus ces tshav ntuj raug kiag ces qaug dua no na.